PRM IPD Subang Jaya memberi peringatan kepada semua peserta kuarantin di stesen kuarantin. Dekandaki berada di bilik masing-masing sebagaimana yang didaftarkan. Sesalinan panduan sewaktu menjalani perintah kuarantin telah diedarkan ke bilik masing-masing. Peserta dikehendaki mematuhi sepenuhnya panduan dan peraturan tersebut. Hai, Assalamualaikum. Saya Jamak dan hari ini saya nak menceritakan pengalaman saya di kuarantin di Malaysia. Mesti semua tak tahu kan apa sebenarnya yang terjadi pada penumpang pesawat sesaat setelah menjejakkan kaki di Malaysia. Sebelum tu, saya kena cerita background story dulu. Untuk pengetahuan semua, saya ke Indonesia jauh sebelum PKP dilaksanakan. Saya ke Indonesia dalam rangka menyelesaikan majlis perkahwinan saya yang di sana. Kita dah beli tiket ni semua nak balik ke Malaysia. Tapi tiba-tiba Malaysia dia mengeluarkan perintah kawalan pergerakan di mana semua penerbangan daripada Indonesia disekat masuk. Jadi saya stuck terkandas di Indonesia selama 3 bulan sebelum saya boleh balik ke Malaysia baru-baru ni. So nak diringkaskan cerita, waktu PKP di Malaysia sudah agak longgar, maksudnya penerbangan boleh masuk ke Malaysia. Di Makassar, Indonesia baru mau menjalani PKP atau nama mereka PSBB. So, saya nak masuk Malaysia, Malaysia tutup, tunggu Malaysia buka, Makassar tutup. Makassar buka, Malaysia buka, saya decide untuk balik ke Malaysia. So, ni dah sampai Malaysia dah ni. So, apa je yang kena buat lepas ni? Siapa yang jemput kita? Kena buat test swab ke tak? Kalau nak tahu, jom kita tengok. Tanggal 3 Juni ada tapi bermalam satu malam di Jakarta. Jadi Makassar Jakartanya berangkat tanggal 3 sore, kemudian Jakarta Kuala Lumpurnya berangkat tanggal 4 pagi. 4 pagi? Ya, jam 8 berangkat. Harganya 4.150.000. Termasuk dengan bagasi? Bagasi 20 kilo. 20? Ya, berangkat. Persyaratannya apa Mbak ya? Kalau mau ke Kuala Lumpur, yang jelas paspor. Periksa. Terus ada surat embarsi dari Kuala Lumpurnya. Oke. Terus rapid test. Rapid ya, bukan PCR? Ya, pakai rapid saja Kak. Selama tidak keluar bandara Jakarta, pakai rapid saja. Jadi nanti Mbak menunggu di ruang tunggu saja, karena kalau keluar bandara harus ada swab testnya. Akhirnya sampai hari yang ditunggu, 3 Jun nak balik ke Malaysia. Waktu di bandara Makassar, saya ditahan di kaunter Garuda sewaktu nak check in bag. Katanya tak boleh pakai test rapid untuk warga negara Malaysia. Wajib pakai swab test dan ternyata ada 8 orang lebih warga negara Malaysia yang semuanya pakai test rapid. Saya tunggu agak lama jugalah, dalam 1 jam di situ supaya tahu macam mana nak settlekan problem ni. Ternyata rupa-rupanya syarat pakai PCR swab test tu hanyalah untuk warga negara Indonesia ataupun warga negara asing yang masuk ke Malaysia, bukan untuk warga negara Malaysia. Alhamdulillah, akhirnya dapatlah naik ke dalam pesawat Garuda menuju ke Jakarta. One step closer untuk balik Malaysia. Now we have to wait 1 malam lagi untuk balik ke Malaysia, pesawat yang seterusnya pada pukul 8 pagi. Sewaktu dekat Bandara Jakarta, International Jakarta, saya tengok ada juga orang-orang yang tidur dekat kerusi-kerusi tempat ruang menunggu. Dekat situ memang tak banyak orang, lengang dan tak semua pintu dibuka. Okey. Ada juga keluarga yang beramai-ramai tidur dekat kerusi-kerusi sambil menunggu gate untuk check-in buka. Saya rasa banyak je orang Malaysia yang tidur kat atas kerusi sambil menunggu check-in gate buka, sebab we cannot afford to go to a hotel. Dan kalau kita keluar daripada kawasan bandara Jakarta tu, maybe kita kena buat PCR test. PCR test dah lah mahal dan hasil dia akan keluar dalam waktu seminggu lebih. Saya ingat
lagi dalam kapal terbang Garuda tu saya nampak dekat tingkap ada kapal terbang Malaysian Airlines yang ada bendera Malaysia. Saya jadi sedih, saya jadi sebab, gembira, semua perasaan bercampur baur. Akhirnya setelah 3 bulan, tak lama pun, tapi akhirnya dapat menjejakkan kaki ke Malaysia. Sampai je dekat Malaysia, kita disuruh beratur oleh pegawai kat sana. Disuruh buat test swab on the dot, and then kita menunggu untuk ke bas untuk dibawa ke pusat kuarantin. Semua beg kita disusun berderet dan disinfected dengan cairan disinfektan berkali-kali jugalah. Kemudian kita pergi ke pusat kuarantin tu, kita diiringi oleh polis. Kita naik bas, ada 2 bas rasanya tak silap saya, bas polis, dan diiringi oleh polis ke pusat kuarantin. Sepanjang perjalanan dari airport ke dalam bas ke pusat kuarantin, saya tak tahu pun saya akan ditempatkan di pusat kuarantin yang mana satu. Berdebar jugalah sebab kita tak tahu kan kita akan ditempatkan mana. Sampai-sampai saya nampak ada orang pakai baju PPE yang banyak. Kemudian kita disuruh turun dan beratur lagi untuk check-in. Kita kena bayar upfront 1,300 dan kita diassignkan ke bilik masing-masing. Bilik tu tak ada kunci supaya kita tak keluar-keluar dari bilik. Kita tak diberi kunci. Kuarantin kan? Benda pertama yang aku cari adalah tandas. Tandas yang ada selang. Sebab aku rasa tak reti pakai tandas yang pakai bidet tu. Nasib baik ada selang. And one more thing, you should see this. This one. Okay lah. Dia bagi stok air mineral. Saya nak cerita sedikit mengenai realiti warga negara Malaysia yang terkandas di Indonesia. Saya tak tahu di provinsi mana, tapi di Makassar khususnya, saya tahu ada warga Malaysia yang terkandas. Ada yang bawa keluarga. Waktu mereka datang tu memang waktu tu PKP belum lagi dilaksanakan. Dan menurut saya, kami ni bukan dari kluster Kayangan. Okey. Kami terkandas di sana terpaksa. Satu sebab memang Malaysia sudah PKP, dan bila Malaysia buka, Makassar pula PKP, PSBB. Jadi kita terpaksa stay kat sana sampai 3 bulan. Bayangkan kalau kita stay tu bukan di rumah keluarga sendiri. Saya alhamdulillah ada keluarga saya kat sana. Bayangkan bagi orang yang bawa keluarga, terpaksa stay, pakai duit sendiri, stay di hotel ataupun rumah kos selama 3 bulan. Duit simpanan pasti akan terkuras. Dan saya mendapat cerita, saya membaca link, saya membaca komen-komen dalam grup yang menghimpunkan rakyat Malaysia yang terkandas di Indonesia. Mereka kebanyakannya tak ada duit nak balik Malaysia. Kurang. Dan sejak kerajaan Malaysia membuat peraturan, setelah 1 Jun, sesiapa yang mau balik Malaysia diwajibkan membayar sendiri kuarantin di Malaysia. Bayangkan kita nak balik tapi tak ada duit, tak cukup duit nak balik Malaysia. Nak stay, duit simpanan pun makin menipis. Ada yang tak dapat balik sebab faktor kewangan, nak beli tiket, nak beli test rapid, nak kena buat test rapid, nak kena buat PCR test. Mind you di Indonesia PCR test, swab test itu dibayar sampai 2 juta lebih. Pengalaman saya, test rapid sahaja tu ada yang paling murah tu 200, ada yang paling mahal tu boleh sampai 500 lebih ribu rupiah. Itu adalah satu amount yang banyak sebenarnya. Dan belum lagi banyak kebijakan yang berubah-berubah
maksudnya tak selari, tak synchronize dengan kerajaan pusat. Kena faham, Indonesia adalah republik. Kerajaan pusat dah memerintahkan setiap governor di setiap provinsi mengeluarkan cara masing-masing untuk menangani COVID-19. Jadi setiap syarat-syarat, setiap kebijakan-kebijakan pemerintah tu adalah berdasarkan dari pemerintah setempat, iaitu pemerintah provinsi masing-masing. Jadi lain, ada di Jakarta PSBB mereka sudah selesai. Di Surabaya masih hot zone, red zone lah untuk COVID-19. Di Makassar sudah selesai tapi masih ada ura-ura akan dilanjutkan semula. Saya tak tahu. Jadi rata-rata kami yang balik hari ni, balik sekarang adalah orang yang memang berusaha untuk meminimalkan pengeluaran duit. Kita doakan saja kepada rakyat Malaysia yang terkandas di Indonesia, dipermudahkan jalan, diluaskan rezeki, dibantu untuk balik ke Malaysia secepat mungkin.